Komið þið sæl og verið velkomin í föstudagsþátt N4 sem helgar þáttur stöðvarinnar. Við fáum til okkar fjöldan allan af góðum gestum og við kynnum þá inn jafnóðum og þeir koma hingað í stúdíóið til mín. En fyrsti gestur minn Þórarinn Hannesson sem rekur ljóðasafn Íslands á Siglufirði. Þórarinn á laugardaginn seinnipartinn frá 5 til hálf 7. Þá verður mikið að vera í síldarminjasafninu á Siglufirði og þú hefur verið að undirbúa þennan viðburð. Já, þetta svona eina af þessum klikkuðu hugmyndum sem maður fær, sem maður veit svo sem ekkert hvaðan kemur, en þessi hugmynd kom tímann fyrir 2-3 árum að safna saman listafólki í Fjallabyggð á einn stað og láta það sýna svona hvað það að gera og kannski reyna svona að þjappa því svolítið meira saman. Og þessi viðburður fékk nafnið margbreytilegur einfaldleiki. Fer kannski ekki vel á tungu, en hugmyndin að safna saman listafólki og enginn að vinna því sama. Og allir vinna einir og sér að sínu, en allir á sama stað. Margbreytileikinn, það þá væntanlega vegna þess að þetta listafólk sem það kannski einn harmoníkuleikari og svo kannski leirkerrasmiður eða eitthvað. Já, það eru svona bæði listafólk, tónlistafólk, harmoníkuleikari, píanóleikari, það söngvaskáld, það og svo erum við með leikara sem að leiklesa, ljóðskáld, svo myndlistafólk af ýmsu tagi og þannig að þetta svona mjög fjölbreytilegur hópur. Og þetta sem sagt allt saman listafólk sem býr og starfar í Fjallabyggð, Siglufirði og Ólafsfirði. Já, og þá ekki nema hluti af því listafólki sem þar, því þarna svona vel á annan tug fólk sem ég búinn að safna saman, en þeir eru mun fleiri. En þetta sem sagt Bátahúsið og Grána, Já. Þetta eru stór og mikil hús. Já, stór og mikil hús og ég pröfukeyrði þetta nú í fyrra á ljóðahátíð sem ég var með síðastliðið haust á Siglufirði og þá komu ykkur fyrir í Bátahúsinu, 7 listamenn og það var þessum afskaplega skemmtileg svona symfónía þar sem mátti heyra í harmoníkunni og svo mátti heyra kvæðamann vera að kveða í öðru horni og ljóðskáld var að lesa inn í skúr og svo var listafólk að mála og teikna þarna inn á milli og þetta var svona mjög skemmtileg symfónía sem varð úr þessu. Og umhverfið í síldarminjasafninu á Siglufirði hentar sjálfsagt örugglega mjög vel undir slíkan gjörning. Já, upphaflega hugmyndin var nú að finna gamalt svona verksmiðjuhús og sýna þetta þar, en það gekk nú ekki, en þá datt mér í hugann að fá að nota hús síldarminjasafnsins og þau eru, eins og þú segir, afskaplega heppileg undir þetta, náttúrulega stórkostlegt safn, síldarminjasafnið og þarna eru svona ýmis skúmaskota sem gott að koma sér fyrir og til dæmis við að leiklesa eða lesa ljóð og mála og hvað sem Þannig að við komum okkur fyrir svona í ýmsum skúrum og á bryggjunum og hvar sem samt þannig að allir njóti sín. En þetta þá líka gert fyrir almenning til þess að koma og fylgjast með? Já, það er svona megin hugmyndin að kynna þetta margbreytilega listastarf sem þrífst í Fjallabyggð. Hvernig gekk að fá listafólkið til þess að taka þátt í þessu? Það var bara afskaplega einfalt. Það var eitt símtal eða spjall á götuhorni. Það dugði til hjá allflestum allan sem eru á staðnum þessa helgina. En Siglufjörður og Ólafsfjörður, ég þekki ekki alla, eða eru listamenn svona, það stundu sagt að þeir séu svona hver og einn í sínu horni? Já, listamennir stundu svolítið lokaðir svona inn í sínum heimi, þannig að hugmyndin líka að reyna að tengja listamennina betur saman og eins og milli staðanna, milli Siglufjörður og Ólafsfjörðar og þegar við erum búin að ljúka þessum 1,5 tíma sem við ætlum að koma hérna fram á laugardaginn milli 5 og hálf 7, að þá ætlum við svo öll heim til mín og fá okkur að borða saman og eftir og ræðum þessa upplifun og svona skapa betri tengsl. Og svona desertinn hjá þér, dregur þá fram nýja fundagerðabók og bara stofnar félag listamanna í Fjallabyggð? Já, hver og einn. Það er vonandi að þetta verði til þess að fólk verði að starfa meira saman og
og vekja ennþá meiri athygli á þessu öfluga og litskrúða starfi sem í Fjallabyggð. Þóra, það er stundu talað að ég bent á að Seyðisfjörður, þar sé mikið listamannalíf, en ég ímynda mér að það séu nokkuð margir starfandi listamenn á Siglufirði og áhuga fólk listir. Já, það er það og alltaf að aukast og það er bæði í Ólafsfirði og Siglufirði fjölmargt listafólk og við erum með, eins og í Ólafsfirði, listhúsið þar sem kemur mikið af erlendu listamönnum og starfar þar í svona mánaðartíma eða svo og mjög öflugt starf, og eins á Siglufirði erum við með herhúsið þar sem er svona þar sem listamenn geta komið á dvalið og unnið að sinni list, og þetta er svona orðið mjög lifandi vettvangur, þessi listavettvangur þarna í Fjallabyggð. Þóra, en þú ert nú svo kurteis, þú nefnir ekkert Ljóðasafn Íslands í þessari upptalningu? Nei, Ljóðasveitir er náttúrulega ein svona perlan í perlufestinni, skulum við segja, í listalífi í Fjallabyggð, og sumarstarfið er mitt svona nýkomið af stað þar hjá mér og þar eru lifandi viðburðir klukkan 4 alla daga á Ljóðasveitrinu, þannig að það er að gera lítið þar inn. Hversu margar ljóðabækur eru núna í hillunni hjá þér? Þær eru svona nálgast 3.000 og fer sífellt vaxandi. Reyndar hilluplássið svona að verða takmarkað, það þarf að fara að gera einhverjar breytingar til þess að koma öllum þessum bókum fyrir og mjög bara lifandi og skemmtilegt starf sem fer þarna fram. Það er talað að Íslendingar hafi töluverðan áhuga á ljóðum. Færðu mikið af heimsóknum og fólk sem rekur inn nefið og er að spá og spekulera? Já, það er fjölmargir og sífellt vaxandi fjöldi útlendinga sem koma, erlenda ferðamanna. En það er sem sagt laugardagurinn í Síldarminjasafninu frá 5 til hálf 7. Já. Margbreytilegur einfaldleiki. Margbreytilegur einfaldleiki. Kostar ekkert inn, allir velkomnir. Við segjum bara gangi ykkur vel á Siglufirði. Þóra, þakka þér fyrir komuna og við höldum hér áfram eftir smástund.